suliaq nuanneq aallartippoq. Suliamik nuannersumik aallutaqartarnermik imaqartassaaq, aallakaatitami pulaartoqartassaaq, suliaanik takutitsineq, tiguartinnartumik assassornerit, inuiaqatigiinnut sassartarneq, minnerunngitsumillu isumassarsisitaaneq. Inuit pikkoriffippassuartik piginnaanertut aalluttarpaat tamakkuupullu maligassiuisut. Ullumikkut pulaartorussavagut Ina aammalu Paaliit. Ina ulluinnarni meeqqat ilaqutariillu ingerlatsivianni sulisuuvoq, Paaliillu Tusassimi sullitanut siunnersortaalluni. Sulinngiffimmilu qalipaarujoorneq, titartaaneq allarpassuillu aallutarivaat, apereqqaalaartigit qanga assassortalersimanersut. Qangarsuarluli ukiut ikkat qaangiupput qalipaallunga aallartikkama. Taava kisianni qalipaaneq aallunnerulerpara nukarlequtitsinni naartullunga utaqqilluta akissutisinissatsinnut peqqittunnguunersoq. Taamanikkullu aamma corona nalaaniulluni aallartisaleruttortoq mattusimalluta peruttortugut. Kikkut tamarmik immaqa taarsiorfianni qaamanissarsiorlunga, neriuutissarsiorlunga tassunga sangullunga. Isumassarsiara taamanikkut aalisakkat 3D-nngorlugit immap naqqaniittaarnersuarminngaanniit aalisararpassuit qummukaartut qaamanermut. Taanna neriunnertut isigalugu, qaamanertut isigalugu, naartora eqqarsaatigalugu taavalu avatangiisitsinni corona pileruttornerani. Illimmi? Uanga. Uangaana soorlu nuersaakkujunnerit tamakkua ingerlannerusarakkit. Kisianni kisimiinnikkaasarnermik. Taava asuliinnaq misiliigama titartaallunga. Nuannersisikkaluttuinnarlugu. Immaqa qangama ukiut sisamat, ukiut sisamat matuma siorna aallartippoq. Soorlu pinngitsuuisinnaajunnaartutut ullormut ilaannikkut. Ila. Pappialatigoriarlugu. Suliffinniluunniit. Soorlu. Immaqa eqqissisaatitut atorujoortarpara. Paaliit qanoq ilisarnaateqarnersoq aperilaariartigu. Ilisarnaatigigunarpara soorlu kalaalerpalaartut, kalaalerpaluttut, uumasut, nannut, aqissit, soorlu timmissat, taakku ingammik nanoq taanna. Nuannareruloorpara titartassallugu. Taavalu ujarattalersorlugit. Illuikkat. Qiviut soorlu tamakkukujuit titartassallugit. Soorlu titartaagaangama mikisuaralersorlugit eqqumiitsunik, eqqumiinniarsarisunik soorlu. Imaalioruma immaqa isumassarsiorfik taanna Pinterest. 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 Tassani assigiinngitsunik aamma marserujoortarama. Soorlu ikeriataartarpoq takkulluni. Immaqa taamaalioruma torrassaaq. Ila, taqqanni isumassarsiorfigalugu torraqigami. Suu, ja. Pilerinartorpassuit. Uanga qalipatakka, soorlu uku saqqummersitakka Grønlandsbankimi temaqartinniarsarinikuuakka, aamma uumasut qalipallugit nuannarigakkit. Taava ingammillu aamma Kalaallit Nunaanni uumasut. Taakkuutinniarnikuuakka qalipatannik. Taava aamma kisianni malugalugu kingorna immami uumasut qalipassallugit nuannareqaakka. Suu. Soorlu qanippasiisattut ilaa soqutigisagut uumasut. Immaqa aamma kiffaanngissuseqarneq taanna. Tassaniissinnaagami. Kiffaanngissuseq taanna pingaaruteqarami aamma nammineq atussallugu ulluinnarni pilersugaqarlutalu akisussaaffeqarnitsinni, immaqa qanoq oqarani Iinaanera, qannavik iparartilaarlugu ila avalatsillugu ulluinnarni suliakka aqqusaartakkagut suliffinni imaannaanngittarnermut taava tassuuna qalipaanermut nakkartillugit, tutsillugit, fantasi iluani qamaniittut tutsillugit sunaagaluarnerpoq, qamani ilaanni allarujuullutik tukkaangamik aamma allarujussuanngortarnerit taakkua. Ila kiffaanngissusermut tassani erseqqinnaраангами. Suu. Illit aamma taamani misigisarpit? Ilaannikkut uanga soorlu eqqarsarpallaaleraangama ila eqqarsaatit immaqa kisimiippallaalertoortarlunga, taava titartaarusunnerujussuaq sakkortuumik. Ilaannikkut soorunami piumassuseqaruloorlunga aallartikkuma ajorpoq. Iligukku. Tassa iperarlugu. Tullia qasullunga ingerlarsorniinnaleraangama iluatsinneq ajorlugit. Taava ulloqartarpunga soorlu eqqissisimaaruloorlunga taava iluatseruloorluni. Nuannaaruloorlunga. Iina, qanoq qalipaasarnersoq aperilaariartigu. Qalipaagaangama naqqaninngaanniit imaqanngitsoq. Aallaqqaammut taava akryli qaqortoq tutseqqaariarlugu. Taava qalipaatissaat assigiinngitsut piareeriarlugit. Imerpalanerussagami tunuliaqutaa sanagaangakku. Imililaarlugu taavalu silikonimik avissaartitsisarami. Taava qalipaatit aalajangersimasut taakku atugassakka piareeriarlugit qaqortoq qaavanut kuerartarpara missiliukannerlugu qanoq iluseqapajaassanersut. Taava taamaaleriarlugu massakkut atortarpara køkkenrulle iluarinerusarpara siaruatsinnissaanut, ilusilersornissaanut. Taava panersaa atorsinnaasarpara silikoni, qanoq supportikkaangami avissaarnerulertarami. Taava taakkua perusullugit ilaanni panersaammi supportisarput. Uanga aamma misilinnikuuara sakimma meeqqakkalu taamaattuliortikkamitigut. Taava akussai taakkua nassaariuminaatsikkakkit, allatsitsisarluni oqarpoq. Taava uanga suli periarfissaninnginnama. Ija, nuannerunartupilussuuvoq sungiullugu aamma taamatut kuerariarlugit imaaliuinnarlugu soorlu. Kuutseruusaarlugit. Soorlu takorloorsinnaavara ataaseq sananikuusara, nunap qulaaninngaanniit assilisoq ungasiani, sermersuaq kuuttoq. Soorlu imartalik sissaq. Taamatut inisseriataartarpoq. Nuannertupilussuuvoq ila. Teknikki uanga taanna misilinnikuuara kisianni torragineruara taamatut qallerlugu. Suu. Aqqutavilunngitsillugit tamaasa. Taava amiutai taakku qalipaatit atukkakka. Soorlu taarnerit ilusilersukanniusallugit ilioqarsimagaangakkit, kuerarsimagaangakkit, aamma soorlu qaqqat imaluunniit iluliat imaluunniit kisianni tunuliaqutik taakkua imarpalaarnerusutut uanga isigisarpakka. Taamaammat immaqa aamma immap uumasuinut qaninneruuvunga qalipaassallunga. Taava qillertut aamma atussallugu nuannarivara, soorlu eqqaareernittut isaasalerlugu taarsiorfitsinni coronap nalaani, utaqqinitta nalaani, qaamaneq taanna Kisianni ulluinnarni aamma Iinaavunga nuannersumik eqqarsartoq. Suu. Ajunngitsussanik ujartuisoq. Taava tassa qalipatanni aamma taakku ersarittarput. Qalipaatit qaamasut taavalu qillalaartut. Aalisakkat taakku sananikuusakka allat 3D-nngorlugit marraq. Tunuliaqutaa sanasinnarlugu taava aalisakkat sanallugit marrarmik pullatsillugit, ila, marraq iliorarlugu, ilusilersorlugu aalisakkat. Taavalu panerma qallerlugu, amerlugu. Aamma kusanartorujussuupput. Aamma tuttuliakka Grønlandsbankimi nivingasut nassuiaat aamma marrarmik sanaajupput. Kisianni qillalaartoqarnissaa suut pinerpa nuannarivara. Taavalu aamma qillalaartut liimmit aamma taakkua atortorujussuusarpakka. Paaliit aperilaariartigu iverutilioreraangami amit suminngaanniit pisarnerai. Ataataga piniartuugami tamaasa pisarinikuuai, una nannup amiutikka, nannup amia, ukallip amia, taavalu teriannissap amia. Taava anaanama suliarinikuuai tamaasa panertillugit. Sivisuumik katersaasa ilaanniipput. Taava Qaanaaliarama uanga nassarnikuugakkit tamaanga. Ilaalu soorlu terianniaq kajortap amia pusisaralugu. Pusisarinikuugakku. Taava toqqortaatigigakkit. Toqqortaatigiuaannarsinnaannginnakkit. Eqqarsarlunga sumunuku atorniarikka soorlu. Isumassarsiorujoorlunga pillunga misilillugu immaqa iverusioruma. Misilittaallunga nuannarineqaraluttuinnarlutik kiisa pinngitsoorsinnaajunnaarpakka aamma sananeri. Nuanneqigamimmi ila kusanarlutik. Oqitsunnguullutik. Uku suuppat? Uku ukallip amii. Sapangaaralerlugit. Anaanama sapangaatai. Suu. Iverutiliorneq kisiat ingerlatarinngilaa, aammattaaq igalaamineq atorlugu ilusilersuisarpoq. Siullermiguna suliffitsinni sulinikuusoq nalunngikkiga taanna piginnittoq. Taava suliai marserujoortarlugit. Taava soqutigeruloorlugu misilikkusussuarlugu. Takulerakkit inuit qassit pinerput taakaniissinnaasut. Taakkununnga nalunaariartorpunga. Taava misilikkakkit uerinarluni kilertitertaraluarluta suliat inerneri nuannareruloortarlugit. Taava arlalinnik sananikuuvunga juullerpaluttut, naneruuserfiit, taava arlallit tunniunnikuuakka. Servietsit ilioraavik, skålerujussuaq, sioraasaluviit, taava assiliat soorlu nivingasut, kiinappaat. Kusanaqaat taakku. Misileqqikkusuttuaannarpara kisianni misigisimasarpunga massakkut piffissaqarnanga ila uanga ulikkaartuujusallunga, sussanerlunga, uku isumaginiarpakka piffissaqarnanga soorlu. Suliassanut immikkoortiterusalerlunga. Immaqa ullumikkut uku isumagiukkit angusaqarnerussaanga tassa susassaaleqinanngilaq. Misilikkusunnaraluaqaaq aamma taanna. Immaqa misileqqatigiikkut. Ila. Imaattortuaannarput. Piffissani takoriaannaavugut. Uerinartorujorujoq. Assassorluni pingaaruteqaqaaq ila. Suu. Taanna kiffaanngissusermut uteqqilaarutta, kiffaanngissuseqarsinnaaneq, qasukkarsinnaaneq, siunnersuutiginnallaqaaq allanut aamma. Soorlu anaanakkut uanga silattorpunga, assassuinnaavittut, soorlu anaanaga aamma uninngaveqanngitsuugami, tassanngaanniit immaqa kingornussat, isigisat. Ila. Ja, ataatagalu taamaaliorusaannginnavittut. Siulitsinninngaanneerput. Ila. Uninngaveqanngitsut. Ila. Ka uku qimatat angerlaateqqinnikuuakka. Aperilaariartigu qalipaalluni suna unammillernarnerpaajunersoq. Kiinaliorneq taanna soorlu misiliisaraluarpunga isilerlugit ersaarittunik qingai. Taakku sungiusarusussagaluarpakka siunissami. Taavalu qalipagaq ilaa tunuliaqutalersorlugu. Periarfissaqartorujussuugaluarpunga soorlu sakera taanna ataasinngornerit tamaasa illorpumi qalipaanermik ilinniartitsisoq. Orneriaannaagaluarpara. Namminerlu aasiit. Timitalerneq. Ia, so. Ia. Uanga aamma tassa ilikkarusuttorujussuugaluarpara aamma qalipaatit atornissaat. Ilusilersuineq, aamma kiinaliorneq pikkoriffiginngilara kisianni teknikkit arlallit ilikkarusussinnaagaluarpakka soorlu taamani unnukkut ornittagaqarfimmukarluni. Suli ilikkarusussuseqaraluarpunga qanoq qalipaasinnaanerlunga allatut. Massakkut annerusumik Pinteresti taanna isiginnaarlugu isumassarsiorfigisarpara. Taava nuannarisorujussuuara 2D-nngorlugit, 3D-nngorlugit qalipatakka suliarissallugit. Ina aamma Paaliit ulluinnarni qalipaagaangata iggavitsik atorlugu assassortarput. Allamik takorluugaqarnersut aperilaariartigit. Uanga taamaallaat soorlu nerisarfipput ila tukattuaannaleqqagami soorlu pappialat, sussit, qaleriiaarlugit assisinaai. Taava immikkut nerriveerannguaq ammalortoq pilersippara nammineq tukaasivik. Usso. Massakkut tukattorujussuuvoq. Tukarujorujorujussuarpoq. Uanga takorloortarpara eqqatsinniittoq querput. Taqqanna aamma uimma aamma taanna tapersersorlugu. Qaqugu pinerpa immaqa piviusunngorumaarpoq querput taqqanna assassortarfinngussasoq. Nuannissagaluarpoq. Soorlu Aka-Høegh ila. Immikkut ineqarluni kisianni aamma assassortarfeqarluni immaqa illuaqqami. Orneriaannaakkamini. Qilanaarisara pensionernissara. Uatsila. Immaqa tassa. Taamaalertussaavunga uanga soorlu. Eqqumiitsuliat. Nuannarunarterulooriga soorlu soraaraangama ingerlaannaq taakkua arlaat, taakkua arlaat. Nuannerunaqaarma. Meeqqamma ilaat upperisupilussuugaannga, suliffiga qimallugu inuussutissarsiutigisinnaannginnama qalipatakka. Suu. Qalipaaneq. Tullu qanoq. Upperineqarlunga ilaa. Suu. Suliaasa ilaat nassarnikuusaat eqqartortilaariartigit. Ukua qalipatakka kingulliit marluk tassa bestiilikkat Danmarkimut nassiussassakka uku atapput. Taakku nanorlu søpapegøjullu taakku nassiussassarivakka. Taava taamaallunga sinnattorama ila aalisakkaniuna ersigisaqartunga ilumoortumik. Tisaniaraangakkit saqisaarfigeqqaariarlugit aatsaat tigusinnaasarakkit. Suut pinerpat isai, Taakkuunngunarpoq ersigigakka. Taava taamaallunga sinnattulerpunga, qaleralingasoq, aalisagaq, iserujorujorujorujunnit isilik, taava iterlunga naa, qanoq eqqumiigalugu, taava kisianni torragersuarlugu qanoq qalipallugu. Taava isumassarsillunga qalipanniarlugu, ersigisara pillarniarlugu. Tunuliaqutaa ila isaasalerlugu sinnattupalaaq. Tarrajulluni kisianni suli fantasiugami aamma qillalaarpoq. Taava qaleralingaasattut taamatut isikkoqaasalluni. Sinnattunni taanna aalisagaq papegøje sigguani siggoqarami. Taava tassa oqareernittut iserujussuaqarami angisooruni. Ersigeriarakkit pillarlugu taamanna isilerakku mikisuara. Taava kisianni ila soorlu aamma sinnattoq ipararlugu, tutsillugu, aalisagakasiit taanna pillarlugu taamatut ilusinippoq. Iperaaneq. Iperaaneq. Aatsaallu. Ammassaat qillalaarneri aamma torraginermut. Aamma sivisoorujummik eqqarsaatiginikuullugu qanoq ammassaat aamma qalipallugit kusanaq. Taava uumasusuulluunniit ilisimaarinngilakkit qanoq qalipassanerlugit. Assissarsiortarpunga qanoq ukua isikkullit qalipaatillit. Taava assit piviusut. Assit taakkua aallaavigalugit isigillattaarlugit taava qalipaasarpunga uumasunik. Taava ammassaat taakku aamma. Ammassaat tassa taamatut ammassaat nalaani. Uanga nassarpakka ulluinnarni soorlu titartaarusukkaangama sammerusunnerusartakkakka, nanoq, aqisseq, aqisseq nuannarisorujussuuara sananissaa. Taava puisit, qilalukkat, ulluinnarsiutigaakka taakku. Taavalu arnat soorlu titartassallugit nuannarisakka. Taava aamma postkortiliortarpunga apersortittoqaleraangat niviarsiara nukappiararlu. Taava pingaartillugu aamma nassarpara arnaq anaanama toqunngitsiarnermini arnatuliurusullunga sukataarutigersuaramiuk. Taava imminut assersuutigalugu una titartarnikuuara. Arnatuutaartungalu toqunikuuvoq, taava ilisaanerani atorpakka. Tassa taakkua nuannarisara taanna pingaartitara. Suu. Taava aamma uuma assipajaava Danmarkimut tunivara. Taava una nukkama initaalerami assiliaqarniassammat arlalinnik sanaannikuuara. Qilalugaq aamma sanassallugu nuannertaqaaq erfalasortalilaarlugu. Kalaaliussuserput takutikkusutaakku. Aamma ukua. Ukua isumassama takkuteriataaramiaasiit nanoq misileerusussuarlunga soorlu mersuinnaavillugu mersorlugu. Taava qilattagassiaq natsermit ikani, qilattagassiaasiviit akornanni tigusipallariarlunga. Taava misiliigama nuannaarsuarlugu. Ja, marluk taamaattut suliarivakka. Ataaseq iluatsiffeqanngitsoq, qaqugu pinerpoq iluatsittussaavoq kalaallisoortoq. Naggataatigut marluullutik siunnersuutisaqarput. Allanut innersuunnaqaaq sunaluunniit assassugassaq, sunaasinnaavorluunniit aallutaralugu ulluinnarni qimatsitsilluni. Ulluinnarni ulapaarfiusumik qimallugu. Imminiussusermut pulanerulluni aallutaqarluni iperaalluni. Misilinniarsiuk pissarsiaqarnaqaaq aamma tarnikkut. Kinaluunniit piumassusilik tassa qanorsuarluunniit susassaaleqiffiunngilaq. Ilumoorpoq. Assaat sulissapput selv. Qanoq. KNR Nanoq Media suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.